siit garaažil vahelt vasakule. Kutsu! Siis pane siit edasi, meil on seal broneeritud. Kohal. Üks pitt. Mõni nali. Midagi. No oleme valmis või? Tulen. Räägi lihtsalt enda elust. Raamid ära, teeme veel ulemini lärmi. Ette tuleb minu väga hea sõber, Päike Sänku ja parandusi poiss, Roger Andreu. Tere! Tšau! Kõigil on tuju! See aga ei ole hea, jah? Miks teil tuju hea ei ole? Vaata, teie viga on see, et te olete Ukraina poolt. Mul kadus hiljuti ära üks sõber. See oli naljakas, et see oli nagu pühapäeval ja me saime keskpäeval telefoni kõne tema telefoni pealt, aga mingi naisterahvas rääkis. Ja ütles lihtsalt, teie sõber? Lamab keset auto teed. Ja ta on purjus. Ja mul oli kohe kaks küsimust. Nagu esiteks, kuidas sa ta telefonisse sisse said? Kas sa lihtsalt arvasid koodi ära või siis läksid selle tüübi juurde ja mingi, no nii, näita silma siia poiss. Tee nüüd vähemalt üks lahti. Ja teine küsimus nagu, kuidas, nagu mitu kõnet ta pidi tegema enne kui ta nagu sõbra kätte sai. Siis ma ei usu, et tal oli salvestatud mingi number. Sõber. See ei tundu reaalne. Keegi ei tee siukest asja. Ja siis ma mõtlen, noh, kui ma oleks on see tüüp, kes lamab seal autotee peal ja keegi üks minu telefoni võtnud, siis, no mul on suht palju neid numbreid. Ja kui sa helistaksid ja ütleksid, Roger lamab keset autoteed, siis vastu tuleb, väga hea. Raputa talle lund peale nii, et näha poleks. Aga selle tüübil vedas. Said kohe sõbra kätte. Ja siis mingi väikse pundiga me läksime nagu, noh, sinna järele, kus ta pidi olema, jõuame sinna, teda pole. Telefon on välja lülitatud. Ja siis me pidime politseisse avalduse tegema. Ja mingi helistasime, noh, tegime selle avaldus. Ütlesime mingi, et meie sõber kadus ära. Ta oli purjus. Ja siis politsei nähvas meile ka nagu veits tagasi. Ta oli nagu, aha. Et otsime siis Tallinna pealt purjus meest, jah? Ja me mõitsime ise ka, et see ei ole vist kõige parem kirjeldus. Ja siis, mis me tegime, oli see, et me hakkasime nagu Facebooki tegema ka postitust vaata, et noh, et see jõuaks kõigini, sõna leviks. Ja siis mulle ei meeldinud selle juures see, et kõik sõbrad surusid mind seda postitust tegema. Aga nagu lihtsalt, nad ütlesid mingi, oh Roks, saade postitus, sest sul on meie seast kõige rohkem jälgijaid. Ja ma mõtlesin nagu, et mul peaks homme nagu video üles minema. Ma ei taha nagu algoritmi perese kerata. Plus see oleks üli halb,
See, kui sa näed pühapäeva ilis õhtul vaad seda postitust, et sõber on ka tulnud. Ja siis esmaspäeval, aga tšekki seda pulli. See ei oleks nagu hea. Ja siis keegi teine tegi postituse, ma jagasin. Ja siis sõbrad olid see, et tavai jagame Tallinna ka ära rajoonideks. Ja siis igaüks läheb otsib. Ma ei pääsenud kohe löögile. Ma pidin minema pääskülla. See on selline elumaja rajoon. Ta ei ole nagu ihaste. Ta on nagu õh. Pool 12 öösel ei ole seal hea olla. Ja siis ma olin ka oma autoga seal teise käiguga 20-ga lihtsalt. Kuskil elumajade vahel inimesed tulid akende peale vaatavad, mis toimub. Ma teen juba mitmendat ringi. Ma olen üli stressis. Samal ajal teised tüübid läksid Kadrioru parki. Ma olin nagu see, miks te endale mõnusa jalutuskäigu panite? Ma olen siin higistan Pääskülas, neil on valgus kõnnib Kadriorus. Lihtsalt kultuuriline üritus. Ma ei saanud aru, et seal Pääskülas 11:30 öösel üli paljud inimesed jalutasid. Ja ma mõtlesin igakord, et see on mu sõber. Ja siis oli üli hea oma auto talle järele ajada ja... Mu lemmik oli siis, kui auto esi tuled, vaata, läksid selle tüübi selja peale. Ja siis sa näed, kuidas ta tõmbub üli pingesse. Sam läheb ka veidraks. Ja siis ma jälitasin seda ühte venda. Siis jõudsin ta juurde, lasin akna alla ja siis sain aru, see pole enam mu sõber. Alguses peale pand minu sõber, see on... Ma ei olnud seal nagu mingi... nii purjus või? Sellistega ma ei suhtle. Aga ma pean midagi nagu tegema, ma ei saa seda ka teha, vaata, et ma jälitan teda terve aeg. Ja siis jõuan tema juurde, lasen akna alla ja siis lasen akna üles ja sõidan edasi. See läks ka veider ju. Nad kutsuvad mulle politsei järele sinna vaata. Mis ma tegin, mul aken oli juba lahti. Siis ma siit ütlesin, sa ühte purjus tüüpi oled näinud või? Ja see ei vendi vastand. Ta lihtsalt hakkas kiiremini edasi kõndima. Sest 11:30 Pääskülas. Kus ta teab, et ma seda tüüpi aidata tahan? Äkki ma otsin lihtsalt mingit venda, keda ära taguda. Ma saan aru, kui ma siin seisan, siis ma ei näe ohtlik välja. Aga roolis ma olen väga ohtlik. Ei, reaalselt, vaata, mul on sellised pikad jäsemed ka. Kui sa mind autos näed, siis sa oled mingi, mis ämblik see on? Tead, aken läheb alla, põlv tuleb välja lihtsalt. Sa oled seal mingi, kus see tüüp algab ja lõpeb? Ma olen hirmu äratav. Rool oli juba higine, vaata, märg. Sõidan seal vaikselt, saan sõpradelt kõne. Jou, Roks, leidsime. Ma ei nagu, kust? Ja sa ütlesid, et kunstimuuseumi juurest. Nüüd ma plahvatasin vihast. Samal ajal, kui neil on mingi kuradi klassiekskursioon. Ma olen siin Pääskülas ja riskin oma eluga. Mis mõttes, tulge mulle järele. Ja siis see on sama hea, kui mingi, ma ei tea, me läheks mingi maha jäetud majja, keegi kaotab telefoni ära. Ja siis teate mingi, et vai, me vaatame elutoa üle. Roks, mine vaata keldrit. Me kõik otsime, aga see ei ole ju võrdne. Mu naine tuli üks päev minu juurde ja siis ütles, Roger! Või see pole tema hääl. Ma ei ole Arnold Oksmaaga suhtes. See kus ta mingi, jaa Roger, jaa! Vihma piisk on väike ja kuida... Nii.
See ei ole see. No, ta oli lihtsalt põnevil. Ta ütles, Roger, kuidas sulle meeldib see uus šampoon? See on šampoon. See tuli pudelis ja tegi pea puhtaks. Siis ta oli mingi, ei. Kas see uus šampoon on parem kui see eelmine? Ma nagu kallikene, see on šampoon. Mida sa tahad, et ma ütleksin? Ma ei osanud talle vastata. Mis ma tegin oli see, ma tegin nagu poliitikud teevad vaatud. Viskasin küsimuse vastu talle. Ma küsisin, kallis, kuidas sulle meeldis täna autoga sõita? Ma panin eile 98. Väike kütusen oli. Ja siis mu naine ütles vastu, Usi, meil on diisel. Ja nüüd ma sain oma küsimustega jätkata. Ma siis küsisin, kuidas sulle meeldiks homme bussiga sõita? Pole vaja siin targutada, raisk. No ja tuleb välja, et auto on ka katki. Aga ma ei ole kõige targem pliiats. See on kindlalt päris väljend. Teate küll neid tarku pliiatseid. Kui eksamile lähete, võtke kaasa. Muidu läheb matta pekki nagu mul. Äresti ole. No kui ma ülikooli läksin, siis minu kõige suurem hirm oli see, et ma olen see üks vend, kes ei saa midagi aru. Et ma kujutasin vaimu silmast seda kogu aeg ette, kuidas lihtsalt õppejõud loengu lõpus ütleb, kas kellegil on küsimusi? Ja siis ma tõstan käe. Ja siis õppejõud on mingi, jah. Ja ma olen mingi, kust välja saab? See on minu jaoks uus oone. Ma ei mäleta. Ma kartsin. Noh, üle Eesti tulevad kõik targad kokku. Ja mina. Esimene rühmatöö ma mäletan juba hästi. Meid jagati meeskondadesse. Ja siis me pidime välja mõtlema mingi äri idee. Me ei pidanud midagi tegema, see pidi olema lihtsalt idee. Ja siis üks naiste rahvas vaatas jumala sirge näoga mulle otsa. Ja ütles, mina arvan, et meie idee võiks olla naiste auto. Ma olin väga pettunud. Miks minu rühmas peab vaba kuulaja olema? See inimene ei saanud elu sees sisse. Mis asja on naiste auto? Ja siis ta kirjad, no see on siuke pisike, punane ja käikudega. See on tavaline auto. Aga ma tahtsin olla hea meeskonna liige. Ma ei pruugi olla kõige targem, aga ma olen toetav. Ma ütlesin, paneme pead kokku, mõtlema välja, mis asja naiste auto on. Kas on siuke auto, et kus sa rehve ei vali mitte vastavalt ilmastikule, vaid kuidas tuju on? Või kas on see auto, kus igas kuus on see üks nädal, kus sa tehniliselt nagu sõita saad. Lihtsalt hästi palju juppe kukub välja. Mõtle, kui ohtlik siuks autoga liikluses oleks. Sina sõidad, teed kõike õigesti. Mingi teine tüüp sõidab sulle sisse. 9 kuu pärast, kindel aegast, teine auto välja lihtsalt. See ei ole äriliselt hea.
Ma ei julgeks siukse autoga isegi foori taga olla. Mõtle, kui paljud venad tahavad tagant rammida. Hirmus. Ma ei tea. Naiste auto oli ikka väga veidu. Aga ma suutsin selle ülikooli lõpetada. Siis konkurents ei olnud kõva. Ja ma mäletan, mu ema hakkas kohe suruma ka, et nii Roks, nüüd töömaastikule rõgama. Ma ei taha. Tundub vastik. Ja siis mu ema ütles, ei, saad aru, siuke hea keskkond on nagu co-work a bit. Ise valid töö, ise valid tunnid. Ma läksin lattu. Ja ma mäletan, mu esimene tööpäev laos oli see, et ma pidin üksinda konteineri maha võtma. Mitte siis rekka pealt, ainult selleks natuke liiga palju palutud. No nii, konteiner! Ja ma pidin selle tühjaks tõstma. Ja ma mäletan, ma olin seal sügaval, võtsin viimaseid külmikuid. Lihtsalt tõstan neid sealt niimoodi. Ja siis ma vaatasin konteineri ukse poole ja see oli paksult tossu täis. Ja ma mõtlesin, täitsa lõpp. Proovi päeval põlen konteinerisse sisse või? Ei go work a bit, ise valid töö, ise valid tunni. Ja siis suure leegiga konteineris või? Isegi katsaega ei ole üle, mis asja? Ma olin mingi, nii mina ei lähe. Lihtsalt jooksin nagu Tom Cruise otse sinna tossu poole. Külmik veel kukkus tagant. Hüppasin läbi tossu, jõuan teisele poole. Saad aru, töökaaslased tõmbasid veipi. Mõtsin, et ale pull. Puhume uuele poisile konteinerisse. Vaatame, mis ta teeb. Tonn 700 eurot kahju tegime. Külmik kukkus. Aga ma tulin ära sealt, mulle ei meeldi. Ei reaalselt, ma sain mingid veidraid sinikaid kogu aeg. Ma ei saa niimoodi elada. Reaalselt, ma sain mingi siia mingid kriipsud. Lihtsalt siin kohas kaks kriipsu, sinikad. Ja üli veider, ma käisin hiljuti solaariumis ka. Teine lugu. No hästi lühidalt. Ma pole kunagi varem isolatsioonis päevitanud. Ma läksin julgeks. Tõmmasin selle kristukaane peale ja siis hakkasin aluspükse üles kiskuma. Mõtlesin, et lasen sinna päikes, kuhu rannas ei julge. Kisun. Sadru, ma päevitasin stringi randi endale. Lihtsalt ees on see kolm nurk. Ja taga on see kriips lihtsalt. Ja nüüd on üliveider. Kui ma käin jõusaali saunas ja mul on see stringi rant ja siis need veidrad sinikad. Saad aru, ma näen välja nagu keegi oleks mind vastu söögilauda keppinud. See ei ole hea lukk. Ma ei näe äge välja seal. Nagu see, okei, see esimene kolmnurk ei häiri mind väga. Sest kui keegi vaatab seda, siis ma saan lihtsalt olla, Aga mind häirib see tagumine. Sest ma ei näe, mida teised mu selja taga räägivad. Ja siis ma hakkasin tegema, siis ma hoian rätikud selja taga nüüd nagu keepi. Ja siis ma hakkasin sauna minema, siis ma nägin, sauna ukse ees oli ämber. Aga mingid tüübid olid saunas, ma kuulsin. Ma mõtlesin mingid... Mida need vennad teevad ilma ämbrita? Ma lasen vett täis, näitan poistel, kuidas pidu käib. Ja see oligi, lasin ämbri vett täis, ühes käes oli keep, teises käes oli ämber. Kõva riistaga nüüd hea ust lahti teha, vaata. Ja siis astusin sisse, istusin maha ja nägin, et nendel teistel tüüpidel oli ka ämber. Nüüd ma nägin välja nagu mingi tüüp, kes käib MyFitnessi saunas
oma ämbriga. Nagu ma oleks seal mingi, ei seda kuradi teie leili ma ei usalda raisku. Mul on enda oma kaasas. Saun võib olla ühine, aga elamus, mida me otsime, väga erinev. Mis järgmiseks? Tulen oma kerisega või? Tead, kui ma pole kunagi istunud kahe ämbriga saunas. Oligi need vennad on seal oma ämbriga, siis ma olen siin enda omaga. Mul on tõrna aimugi, millal visata. Ma mõtlesin, fuck it, ma viskan igal kord peale seda, kui too vend viskab. Siis sa nägigi lihtsalt siuke välja, et ta pani selle kõsh, ma pain kohe järele kõsh. Väljast kostus nagu mingi kaja, vaata. Siis käis siuke kõsh, kõsh. Siis ükskord ta tegi peteka, siis ma pain ära kõsh. Nüüd saab mul kiiremini otsa. Ma räägin vanaisaga iga päev. Me oleme suured sõbrad. Me saame päris hästi läbi. Ja nüüd vaata selle korona ajal, noh, kõik see karantiin ja asjad, ta ei julge enam mitte kuskil käia. Mitte kuskil. Ma kutsun teda alati mingi, tule, lähme, käime, vaatame. Ja siis ta ütleb, ma ei saa. Perearst ütles, kui ma lähen, siis ma suren. See tundub väga ründav perearsti poolt. Kus ta on mingi vastas maja akna peal või mingi? Kui sa lähed, siis sa sured. Aga ma hakkasin talle Voldiga toitu tellima, sest noh, ta saaks süüa. Ja lihtsalt konteksti anda teile, mu vanaisa on nagu küüditatud mees. Mitte hetkel küüditatud. Ma ei usu, et Volt nii kaugele viib. Mingi, halloo, uurelite taha palun. Siis üks vend jalg rattaga. Alati saama need otsad. Lähed võtta toidu peale keskliina Hesburgerist ja siis vaatad. Aga ma tein, noh, oligi siis, oli see, et mu vanaisa, noh, ta oli hästi palju küsimusi. Ta ei saa aru sellest. Noh, ta oli mingi see, et kes see tüüp on? Kuidas ta mu aadressi teab? Ja mis süüa saab? Ja see ei nii näeks, et kui ma esimene kord tellisin, siis ta lõigi, noh, ta oli nii silast, ütles, oh, jumala äge, täiega meeldib. Mis see poiss veel pakub? No see poiss ei paku väga midagi. Hakka siis seletama, kuidas sai see käib. Siis ta vaatas, et noh, see suur seljakott, juu siis ta kuskil seal nurga taga lihtsalt. Täna on panjakad. Siis oli mingi, noh, tellisin kogu aeg tal reigelt meest ja kohe me, oh, mis veel, nii äge. Maru kõva. Ja siis mingi viies kord tellistab, mulle tagasi ütleb, ära enam telli. Ma olin mingi, mis juhtus, vanaisa? Siis ta ütles, saad aru, kuller tuli, ta oli tänava peal, päikese käes, aga varjus. Ma olin seal toru otsas mingi, kontrollin enda pulssi, mõtlen, kummal meist infarkt on. Mida sa räägid mulle, vanaisa? Ja siis ta läks vihasemaks. Ta ütles, saad aru, kuller tuli. Ta on päikese käes. Päike sillerdab talle peale. Aga ta on varjus. Ma ei mingi, mis kuredi lippi peal, lappi peal? Mis mõistatusi sa mulle jagad, vaata? Ja siis ma pain pildi kokku. Minu vanaisa on elujooksul võibolla ühte või kahte mustanahalist tüüpi näinud. Ja see on nagu rassism. See oli nagu lihtsalt hirm. Sest ta vaatab, mis toimub. No. Vend on päikese käes, aga varjus.
midagi ei klapi. Aga see ongi, no me õpime teineteiselt jumala palju. No. Ta õpib minult, ma õpin temalt. Ma sain hiljuti teada, et linna inimesed ei salli maa inimesi. Mul on tõrre naimugi. No, sest linna inimesed käi ringi, ei näita maa inimese peale. Vaata, linna inimesed on nutikad. Mis nad teevad, on see, et nad ehitavad linna ümber hästi palju ringteid. Sest maa inimesed ei saa sellest monstrumist sittagi aru. Nad on terve elu sõitnud, teed on sirged. Nagu vektor. Ei, nüüd mu vanais elab Tartus ja siis tal on hästi palju sõpru maalt. Ta pidas sünnipäeva, kutsus kõik enda poole. Pooled vennad ei tulnud. Helistasid lihtsalt, ütlesid, ma ei saa. See lõunakeskuse ring, see on võimatu. See ongi reaalne takistus. Mulle meeldib kujutada, et neid lihtsalt sõitmas mu vanaisa sünnale. Mööda oma vektorit. Istub see silt Tartu. Siis ta keerab ring tee peale ja tagasi maal lihtsalt. See on võimatu. Ma tegin Tartule ringi peale. Ma tegin seeni. See ei ole mingi äge puraviku lugu. Mingi ei kujuta ette selle sügise saaki. Ma tegin neid seeni. Sõbrad surusid peale, ütlesid, Roks, tee seeni. Ma ütlesin, davai. Ma sain nüüd sisse ära, pool tundi, mitte midagi ei toimunud. Ja siis käis järsult. Ja ma nägin, kuidas sõbral lihtsalt ninad vahetusid. Iga kord uus tüüp. Te ei kujuta ette, kui palju nina nägu muudab. Ma mäletan, peale seda ma jalutasin liikluses. No, sest kui sa tripid, siis otse liiklusesse vaata. Lihtsalt mingi, jalutasin seal ja siis ma läksin nagu üle ülekäigu raja. Ja siis üks auto jäi seisma, et mind üle lasta. Ja siis ma tahtsin talle nagu teha, aitäh! Aga mul oli nii haige trip. Reaalselt, mul oli siuke tunne, et ma olen videomängu sees. No, reaalselt, ma ei saa, teate, kui te hakkate mingit uut videomängu mängima ja te ei tea nuppe. See oli see, kus ma endaga olin. Lihtsalt, nagu üleks istunud klaviatuuri taga on mingi, mida see nupp teeb? Aga see. Saad aru, esimene nupp, mida ma vajutasin, oli see, et ma tõssin käe üles. Ja siis äsasin täie pasaga vastu peeglit talle. Saad aru, see oli minu olek. Ma tahtsin teha, aitäh! Ja ma tegin, ja seal autos oli kolm tüüpi, need vennad tulid välja. Sest nad mõtlesid, et ma ründan neid. Sest kui ma ründan, siis ma alustan peeglist. Äkki teised vennad tulevad selja tagant. Sain, Esimene tüüp, kes autost välja jõudis ja mind nägi, ütles lihtsalt, wow, sellel tüübil on ainult sokid jalas. Ma olin seal mingi, et see vend on idioot. Väljas on lumi. Siis ma vaatasin alla, see olin mina. Need olid kas sokid või suvatalve saapad. Aga vaata, kui ta ütles seda, siis ta sõbrad naersid on ja mul oli siuke tunne, et ta pani mulle ära. Ma tahtsin talle midagi kavalat vastu öelda. Ja ma ütlesin talle, tunnen end nagu kodus. Mis olukorda arvesse võttes, ei on teha asi, mida öelda. Sest nad nägid ju, kuidas ma lenda peeglit lihtsalt. Ja siis kui tüübid tulevad välja, ma olen tunnen end nagu kodus. Mis nüüd teed, ah? Väga siuke ründav vaib oli. Ja selle lause peale, to tüüp
võttis taskust noa välja. Saad aru, tal on nuga väljas. Ma ei tea nuppe. Ma ei olnud selleks bossi lahinguks valmis. Ma olin mingi, vaatame, mis teine nupp teeb. Seal teine nupp oli see, et ma röökisin sellele tüübile näkku. Kutsuge mulle politsei! Ja need venad olid väga šokeeritud. Sest nad ei olnud ka selleks valmis, et ma nii kiirelt meeskondi vahetan. Sest ilmselgelt ma tahan nende tiimis olla, neil on nuga. Ma ei taha olla selles meeskonnas, kes saab nuga. Ja siis nad kutsusid, on ju, mul politsei. Ja siis me seisame seal ootama vaatama. Aga saad, kuna ma olen nagu sokkide väel lumehanges. Nagu selleks ajaks, kui see politseiauto tuli, ma olin nii valmis sinna sisse istuma juba. Reaalselt, ma olin selleks nii valmis, et kui nad ette jõudsid, siis ma kohtlesin neid nagu taksot. Ma mõtlesin, saad aru, auto sõitis ette, ma krabasin kohe lingist. Aga see on politsei, noh, neil ei ole uksed lahti, aknad all, muss mängib. Ei, neil on uksed lukkus, aknad on üleval, relvad on valmis, neil on situatsioon. Ma katsun seda linki, saad aru, politseinikud tulevad välja kahekesti. Üks vend vaatab mulle otsa, ütleb, milles on probleem? Mis mainin seal nagu mingi, uks on lukkus. Ja siis see teine politseinik ütles, te ei saa sisse. Aga vaata, minu peas, noh, ma räägin kahe Bolti juhiga, vaata. Noh, et see on nagu, tead, nagu bussidel on vahepeal kaks juhti, üks vend väsib ära, vahetavad kohad. Ja siis kui ta ütles, vaata, et noh, te ei saa sisse, siis ma ütlesin talle, aha, ei, need vennad pole minuga. Nagu probleem oleks olnud, ei, taga on ainult kolm kohta. Neljakesi ei pressi. See, kus ma räägin politseiga, aga palun üks vend pagassi. Ütleme nii, et nad said aru, milles oli probleem. Selles suva talve saabastega tüübis. Ja siis ma mäletan, et lasin mu autosse, me sõitsime linna poole, nii linnast väljas sõidame linna poole. On ju mööda maanteed. Ja siis no, nad ju nägid ka, et ma olen sokkide väel. Ja siis see üks politseinik ütles, Poiss, sealt käetoe juurest, sealt puhub sooja õhku, pane varbad vastu. Ma olin seal tagapingil mingi, kas on päris politsei või? Üli kõhklevalt panin oma varbad sinna, saad aru, räigelt hea oli. Nii mõnus, noh, mul oli siuke tunne, et ma sõidan linna poole nagu president. Ja siis mul meenus ka vaata, et esmaabis öeldakse, et kui sa nagu ära külmud, et siis ei tohi nagu sooja peale lasta, tuleb masseerida. Ja siis ma mõtlesin, ma teen nagu tüdruksõber teeb, vaata, kui ta tagapingil istub, see sirutab jalad ette välja. Poisikas, te saate varbaid teha natuke nagu. Ma ei tea, ma ei ole väga poliitiline koomik tegelt. Oh, ei ole. Aga ma mõtlesin, et no, nüüd on minu platform, et ma siis ütlen, mis ma tegelt arvan. Ma ta mulle ei meeldi see, et me ühiskonnana viimasel ajal sallime. Ei, siin ei tohi pausi olla. See on see, kus te hakkate mõtlema, mis showle me tegelt tulime. Ei, mulle ei meeldi see, et me sallime neid... Teate need uued joogikõrred? Need mingi ökko-mökko.
Mulle ei meeldi. No mis mõttes? Nad reklaamisid ka neid sellega, et ära joo plastikut. Ma ei mäleta kordagi, et ma oleks seda plastikkõrt joonud. Aga seda uut kõrt. Seda ma joon kogu aeg. Ma ei saa aru, kas ta peab nii biolagunev olema. Et kohe, kui ma ta pakendist välja saan, ta hakkab lagunema või? Ma läksin kinnu, ma pain sinna topsi sisse. No, kuskil poole filmi pealt. Mul on siuke tulema Hesburgeris. Tead, kõrs oli lihtsalt sisse ära lahustanud. Ma pidin selle kaane pealt ära võtma ja... Ja nii loll, see peal minu osa on ikka plastiku. Mis saanud ju plastikus lahti. Tehke siis terve tops. Sellest materjalist. Ärilised ka jaavad, kiirelt jooma. Mõtul lihtsalt kõik süles. Mis nad ütlesid? Miks see halb oli? Kilpkonnadele jääb ninna kinni. Kas sa saad aru, kuidas kõrs töötab või? Sealt tuleb läbi. Ma ei näe probleemi. Ja näe, kui ta kette, et me oleme kõik kilpkonnad, laseme kuskil ookeanis ringi. Ei kusagilt tuleb kõrs. Sa ei sattu paanikasse ju. Keera selili ja snorgelda. Sa ei pea kunagi pinnale minema. No selle teoori kohaselt need koronatestitikud, need on palju ohtlikumad ju. Kui see läheb ninna, sa ei tule sittagi läbi. Aga minust lihtsam lahendus oleks on see, et ma oleks lihtsalt selle kõrre diameetri veid suuremaks teinud. Suured neil kilpkonnadel need ninasõõrmed ikka on. See, kus ta lihtsalt ei mahu talle ninna. Ja me oleme võitnud. Muidugi siis on hea see, et lõpuks kõrs läheb nii suureks, et kilpkonnal üle pea. See, kus ta laseb oma periskoobiga ringi lihtsalt. Tüübid, kes kokaiini teevad, nad oleks ülisillas. Sa ei kujuta ette, mis jutte ma nüüd tõmban. Ei, ma alati on siuke teisiti mõtleja. Ma olen liiga uhkama selle kõrre vaatule. Ma ujun vastuvoolu. Erasid juba kooli ajas saadik, ma mäletan. Keemia õpetaja ütles mulle kogu aeg. Roger! Sul läheb seda elus vaja. Keemiat või? Keegi on viimase ajal mingi ägeda lahuse kodus kokku pandu. See ei lähe kunagi vaja. Ainuksid vennad, kes keemiat kasutavad, on need vennad, kes klubis korki panevad, vaata. Ma kujutan, et need vennad on kodus mingi, no nii. Vaatame, mis siit välja pudiseb. Erjaselt ütles ma kogu aeg mingi, ei, aga sadaru, see on üks raskus lihtsalt, mille sa pead ületama. Ja mingi, Ütlesin talle ka veel, ma mäletan üks kord, elu on lill. Ja siis ta läks ülivihaseks, ta oli mingi, ei, elu on täis raskusi ja kannatusi. Mis on nagu veider asi, mida väiksele lapsele suruda? See on sit ja läheb veel sitemaks. Aga vaata, mida ta ei teadnud, oli see, et muu vanemad on rikkad. Väga mõnus on. Ei, siis vaatame, nüüd räägivad ka, et küttearved on nii kõrgel. Te ei kujuta ette ka, kui savi mul on. Mitte midagi pole muutunud. No ta ütlesid mingi, kasutage vähem kütet, ma olin mingi super rohkem mulle. Saad aru, mul on põrandasoojendus nii põhjas, et kui ma diivani peale istun, ma pean varbad üles tõstma. Muidu kõrvetab. Igas tohas on aken ka lahti, sest värske tõhku võiks ka tulla. Ma ei saa päris sellest mitte midagi aru. See on selle miinuspool. Mitte midagi. No ma saan nii palju aru, et... Te peate tööl käima. Küll te hakkama saate. Hoian teile pöialt.
Aga ma ka proovin selles, noh. Ma sõidan ka bussiga aegalt. Ta on näha, kuidas teil läheb. Proovin kontakti hoida. Ei mulle meeldi, mõni vaatab praegu selle pilguga, et oi, nii küll ei tohi öelda praegu. Aga peale seda showd ma lähen ju enda elu juurde tagasi. No jah, aga praegu naudi minu oma. Ainu. Sa ei pea minu tuju rikkuma selle pärast. Ei, ma ei, noh, mitte midagi ei saa aru. Vanemad ostsid hiljuti suure maja. Kujutage ette oma unelmate maja. Nagu oma unelmate kodu. Ja siis saage aru, et meie koer elab siukses peldikus. Ma ütlesin teile, see on suur maja! Erasest selge, mingi ehitajad käivad kogu aeg ringi. Lääne tiib on alati laienemisel. Kui ma neil nagu vanematele külla lähen, mul on siuke tunne, ma olen ostukeskuses. Tead, kui veider on oma kodus maski kanda või? Sest peab. Võõrad näod tuled vastu, ma mingi. Mingi. Paps? Ha? Ei ole, ei ole. Ei nii, ma olin üks päev neil nagu külas, see oli mingi kell 12 päeval, ma sõin krõbinaid. Ma ei ole päris mees. Ma ei ole päris mees, noh, ma sõin krõbinaid kell 12 päeval. Ja siis see üks ehitaja tuli minu juurde. Ta on päris mees. Noh, ta lõi käed selle... Teda lõi käte peal see... Relakas. Ja siis ta tuli minu juurde ja ütles... Peremees. Kell on 12 päeval ja ma söön krõbinaid. Ma ei ole peremees. Ma olen sitta kott. Aga ta ütlesid, mul paari mees ei tulnud. Mul oleks auru saunas abi vaja. Tavaline saun on ka, ega me mingit pehmot pole. See kord oli auruga jama. Ja ta ütlesid, kas sa saaks mul appi tulla? Ja ma tahan oma panuse anda, ma ei taha niisama lulli lüüa. Ja siis ma tõusin püsti, panin multika pausi peale. Ütlesin tale, et peremees tuleb appi sulle. Ja me plaatisime koos. Ja kui ma tulin Tartusse õppima ka, siis isa ostis mulle kesklinna korteri. Ja kui mõni mõtleb, et kas ma räägin terve show sellest, siis... Plakatit nägite või? Aga ja ostis korteri. Ja see on see, kui vähem ma saan päris elust aru. Ma tulin Tartusse kommunikatsiooni õppima. Ma olen kõrtsukoomik. Ja ma olin mingi kesklinna korter. Kõlab ausalt. Ma ei olnud kunagi varem üks elanud. Mul on tõrna aimugi, kuhu ma ennast mäsin. Ma mäletan, kohe kui ma sinna korterisse jõudsin, ma nägin, madrats oli katkine. Või no mitte päris katki. Lihtsalt mitte minu maitsele. Ma ei saanud seal mõnusat tunda. Luupainajad olid. Ja näes, et see oli nagu kuidagi kaussi magatud. Nii veider oli. Iga õhtu oli siuke tunnud, nagu ma läheks vanni magama lihtsalt. Tead, et üksi kodus ka iga õhtu sinna vanni. Väga siuke tunnud, noh, lihtsalt see vaib. Ei saa magada niimoodi. Siis ma helistasin papsile, joo paps, uut madratsit oleks vaja. Ja siis ütles, pole probleemi. Mingi 4 päeva läks mööda, sittagi ei toimunud. Ma ei ole sellega harjunud. Enes, mul oli sõber külas, ma mõtlen, see oli nagu kell 2 päeval. On ju Ari oli külas. Ja siis me kuulasime muusikat, tantsisime, tegime pongi. Ja siis ma mõtlen, palav oli ka, võtsime särgid ära, higi voolab. No see on see, mida me teeme siis, kui tegite tööl. Ja siis tantsime, naudime, järsult käis siuke vihane koputus ukse peal, lihtsalt. Ja me vaatasime üksteisel otsa nagu, ongi kõik. Ma mäletan, ma läksin närviliselt ukse lingi juurde, avasin ukse, seal oli 2 tüüpi madratsiga. Mul on tõrna aimugi, et sa saad madratsit nagu kevadrulle tellida.
lihtsalt tüübid tulevad ja toovad ära. Ma olin täiesti noh, mis toimub? Ja need vennad olid veel rohkem segaduses. Siis kohe kui uks lahti läks, siis noh, neid tervitas juba paks pongi hais. Lihtsalt savu näkku kohe. Siis nad näevad mind ilma särgita, higi voolab. Muss mängib, Ari on tagalist. Nad vaatsid meid selle pilguga, et oota, mis asja, et homoseksuaalid ei käigi tööl või? Lihtsalt keppivad madratseid lõhki. Ja tellivad uue. Mulle meeldis, neil oli see sära silmis, kus nad olid nagu mingi, peaks järgmine aasta ise ka selle paraadi üle vaatama. Vanemad ostid koera ka. Sükse, noh, malamudi. Kelgu koer. Nagu jääkaru. Üli suur. Ja ma saan aru, mõni on ka mingi, et miks te ei võtnud varjupaigast koera? Sest me oleme rikkad, ma rääksin. Me tahtsime koera, mis töötab. Ei. Milleks meile mingi ühe silmaga piraat? Ei. Meil on agent 007. Ei, ma saan sest nagu loogikast aru jääd, kui sa võtad koera varjupaigast, sa päästad ta varjupaigast, päästad elu. Ma mõtlen nagu, et me pääsime nagu selle koera aretaja varjupaigast. Ei kujuta ette palju selle looma ülal pidamine maksab. Ta sööb nii palju, see on jube. Vaata, no, tead, osad käivad jalutamas, vaata, neil on see. Neil on käes see, vaata, see mingi nupuga. Nagu saaksid mingi kanaleid vahetada või midagi. Jalutavad oma neid chihuahuasid ja teisi rotte. Ma ei saa sellega käia. Sest ta on kelgu koer. Kohe kui ta tunneb, et natuke sikutab, ta on see, ma pean. Ma ei saa olla siis seal nagu mingi stop! See ei tööta. Kui ma käin jalutamas, meil on siuke, et tal on traksid seljas, rihm tuleb minuni ja läheb ümber minu... Lihtsalt ümber minu vööga. See on nii hea, kui me jalutamas käime, ei saa, et mingid venad tood vastu mingi. Kes keda jalutab? Siis ma alati ootan, kuni koer vastab. Oleme realistid. Üks asja veel, mida nad ei räägi ka... Kui sul ei ole koera, siis sa ei tea seda. Noh, kui sul ei ole koera, sa käid jalutamas, sa näed inimesed, tood koertega vastu, sa oled mingi nii armas, nii nunnu. Kui sa oled koera omanik ja sa käid koeraga jalutamas, sa oled lihtsalt kuskil männiku metsade vahel. Ja sa terve aeg jõllitad selle koera perse auku lihtsalt. Ta ei ole kunagi ninaga sinu poole. Alati tagumik sinu poole saba püsti. Ja nüüd mul on peas mingi veider sidega tekkinud, kus ma vaatan seda ja siis inimesed tood vastu, nii armas! Ma olen seal mingi, on küll armas, jah. Mul lemmik maailmas. Me, inimesed ei suhtle hästi, me ei ole nagu praktilised suhtlejad, me räägime mingi veidratest asjadest. Koerad on palju paremad suhtlejad. Ja kui sa käid koeraga jalutamas, sul on see, no, koer on selle rihma otsa saada. Siis kui tuleb teine koera jalutaja vastu, siis on alati see hea moment, kus koerad hakkavad nuusutama, siis meil on see. Sa räägid enne oma koeraga kui selle tüübiga, võtla. Saate mingi tule ja lähme. Kuniks 11 murdub ja siis on mingi, jah. Mis koera sul siis on? Nagu veider vestlus, sa ju näed. Ja käisin selle koeraga üks päev jalutamas ja ta sai mingi lõhna ninna. Ja lihtsalt pani ajama. Täie pasaga ajama. Ja vaata, nüüd on see miinus. Kui mul oleks see asi, siis ma saaks lihtsalt lahti lasta öelda. Pääses jooksu. Aga kuna, noh, ma olen tema küljes ka kinni,
siis nagu kaks alpinisti lihtsalt ma ta pani ajama ja ma lihtsalt libisen järele. Terve aeg lihtsalt tema jalgad alt lund otse näkku lihtsalt. Sadar, ma ei näe mitte midagi, lihtsalt lumi näos. Ma mõtlen, tavai, me jookseme autole ka veel latte. Seda autojuht ei näe meid, on ju. Noh, seal, kus ma jalutamas käin, seal on nagu kõrgemad autod. Lihtsalt käib. Ja ta paneb lihtsalt tempot kogu aeg juurde, sest tema peas on see, et ta tundis üli head lõhna ja pagana pihta see on hea lõhn, sest isegi mina viskasin nelja käpukile. Ja nüüd me teeme võidu. Panigi täiega hullu. Kui ta jõudis lõhna allikani, ta sõi ära pisikese roosa käpiku. Ta viskas selle nagu leisi krõpsu alla lihtsalt. Kõik. Tuju oli hea. Ma mõtlesin, ma ei viitsi kellelegi öelda ka vaata, savi. Väike snack. Siis mingi kolm päeva hiljem läksin sama koeraga jalutama. Ja me jõudsime lasteaia juurde. Lapsed armastavad teda. Üks poiss oli juba aia juures. Ilus kutsa! Ja siis vaikselt teised ka kogunud, ta kutsub juurde, kõik on ilus kutsa! Löövad käega vastu aeda. Ilus kutsa! Ilus kutsa! Ja siis nad nägid, kuidas see koer sittus nende eakaaslase kinda välja. Õhkond muutus väga kiirelt. Üks laps röökis, nad söövad meid! Ma tekitasin nii palju paanikat see päev. Ma ei tea, kas räägin meil ühe või? Okei, okay, ma ei tea, teil on homme tööpäev. Äkki tahate puhata või midagi? Ja siis ma kinkisin naisele jõuludeks kõrvaklapid. Ta kuulab seda rap-muusikat. Siis ma olin mingi kuula üksi. Ma tahan Smilersit. Ja siis, no, aga ma kinkisin talle nagu need AirPodsid. Ma tead, juhet ei ole. Seda sanga ka ei ole. Mõni vaatab mind nagu idikat. Ma seletan teile. Aga ma ei kinkin nagu AirPodsi, ma kinkisin nagu off-brand podsid. Neid sellise väikse mummu kujuga. Ja ma meeldis, kohe kui ta neid pähe pani, siis ta nägi välja nagu tal oleks kõrvapõletik. Ja siis mul meeldis, ta ütles ka kohe, mulle ei sobi. Mulle ei meeldi, need kukuvad kõrvast välja. Ja ma ütlesin, pole hullu, anna mulle. Ja siis nüüd mul on kaks jõulukingitust. See, mis ta mulle kinkis ja see, mis ma endale ussin. Ja siis ma tahtsin talle tõestada, et need on head klapid. Ma mõtlesin, et ma lähen trenni. Ma surusin need endale kõrva. Noh, sügavale. Mul oli see, et neid ei lähe mitte kuhugi. Ja siis ma ajatan, sõitsin bussiga trenni, kuulan mussi on ja plästin, vaatan, jube siit heli kvaliteet. Et kas see ongi see, kuidas ma naisele näitan, et ma armastan teda või? Kingin mingid veidrad off-brand potsid. Muss, noh, heli kvaliteet kõik sakib. Ja siis ma vaatasin telo, ma pole connected. Muss plästis. Ma nägin välja nagu mingi tüüp, kellel on kõrvapõletik. Kes on mingi, ai, ma ei saa klappe kanda, põletik. Ma kuulan telost. Ja siis ma läksin jõusaalis, ma läksin soojendust tegema. Need off-brand potsid, neil ei olnud hea aku. Ma teen esimest soojendusharjutust ja mingi naise hääl ütleb mulle kõrva battery low. Ma panin klapid sellepärast, et ennast motiveerida. Väga ei aita, kui kõrvaklapid ütlevad sulle ka trenni ajal. Kuule, me oleme ka väsu. Ma läksin sealt ära, ma nägin selleks naiste rahvast tegi mingit harjutust. Ma mõtlesin, ma lähen tema juurde, võtan ühe klappi ära, näitan talle juhelt ei ole. Ja siis ma võtsin klappi ära, samal ajal ütlesin, kaua sul läheb? Ja siis ma märkasin, et nagu enamus klappi tuli ära.
Aga teate see pisike pehme plönn? See ei nagu kõrva. Ma olin nii šokeeritud sest, ma lihtsalt, ma keerasin poole lause pealt ümber, lihtsalt kõndisin puhke alas ära. See nägi kõrvalt välja, nagu ma oleks üritanud selle naisele ligi ajada, vaad. Tead küll jõusaalis alguses, lähened tagant, siis näed nägu, et mingi pole väärt. Ei, okei, no. Keha oli ka kole. Tegelikult ei olnud, ma olin lihtsalt paanikas. Mul on kõrvaklapp kõrvas kinni, saad aru. See ei ole väga tavapärane asi. Ma istusin seal, ma mõtlen ka seal puhke alas. Ja ma ei saa seal hakata kiskuma. Ma näen välja, kui ma puhastaksin oma kõrvu. Siis ma mõtlesin, et ma teen nagu diskreetselt seda. Nüüd vaikselt. Ma nägin välja nagu jõusaali turvamees. Just kuskil nurgas. Ei tule ära. Jaman. Iga kord, kui ma pihta sain, ta läks sügavamale. Ja ma lihtsalt seal, ärevus kasvab. Ma lõpuks olin see, et ma jätsin kõik oma asjad sinna, jooksin lihtsalt WC-s, lukustasin ennast kabiini. See nägi välja, nagu ma oleks mingi kutsungi saanud, vaad lihtsalt. Ja ma olen väikest viisi germofoob ka. Et ma ei istunud sinna WC-potti peale, ma kükitasin selle kõrval lihtsalt niimoodi. Ja ma lihtsalt mõtlesin, ma ei tule siit enne välja, kui see tuleb minu seest välja. Sest üks asja oli kindel. Traumapunkti ma ei lähe. Mitte selle murega. Ma ei taha olla see vend seal ootesaalis. Kus teised tüübid lihtsalt mingi... Ninast verd jookseb. Siis vaatavad mind on mingi... Mida kuulad? Mingi sittagi. Ja siis ma ei taha selle tädi, vastuvõttu tädi juurde ka minna, ta on mingi, kuidas sa näidata? Ma mingi kõrvakapp on kõrvat. Ma ei taha sellele statistikale pluss ühte anda. Ja siis ma olin lihtsalt kisun seda, saan, ma olin lootust nii kaotamas. Ma lihtsalt hakkasin ketsi paelu ära kiskuma. Mitte siis nagu nii kaotamas, ma olin seal mingi... Mulle aitab. Ma olen nii lootus kaotamas. Ma mõtlesin, ma MacGyverin välja ennast sellest olukorrast. Ketsi paelal on võtta see kõva jupp otsas. Ma hakkasin sellega kraapima. Ülivalus oli! Mul oli siuke tunne, et võibolla toob verd, aga ma ei tea. Vahet ei ole, ma kraabin edasi. Korraks mõtlesin, äkki ma jään kurdiks. Siis ma mõtlesin, no see oleks parem. Ja lihtsalt kisun ja kisun, räme valus on. Ja siis lõpuks sain selle kätte. Panin kõrvaklappi külge ja tagasi kõrva. Tuleme suure tähtsa arvist. Bye.